Si kardom dam nanglitum. Tongso khot pensi der der chetlo ya le, late chetlo, si puvoiphit pusitame kenangsot alam apot chethan nangkok apot tema. Lapen ining kipung lapen ining aklong ajak alam dokoksi chethan nangkok. Si jasemet pen abang non itum theklonglo Karbi Anglong kangpi kiphrung dut abangke Meghalaya along non ako puthot apran dam nangnelo Karbi atum. Komatne a-Karbi, inut a-Karbi apran dam nangnelo, kedamtang apor ta apran dam biklo, non ta apran dam nangnelo. Lasi neli kipuji abangke apran pi apotsi kedam nang. Lapen komatsi kapathi, komat ajoinesi apran kedam nang. Lasi neli Karbi Anglong arat akangpi ta non itum ning kipung ning kejangje kedopiklo, tame ethevetsi neli kipuji, labangso apran kedam nang labangke non kedobom asorkar kechokche ajoinesi non Karbi atum non labangso abangphu non apran kedam nang. Non Karbi non labangso sorkar Himanta Biswa Sarma kachari asorkar Karbi Anglong along tame Tuliram Ronghang akehai keja asorkar alanglitum labangso kejalin asorkar kechokche ajoinesi pini Tapat along puthot Karbi atum apran kedam nang la ke kaprek kali. Pini ilitum lang nang, Karbi atum ko-anlo apran kedam nanglang ke, ko-anlo kithi nanglang. Aphong aphong lo memorandum kasubmit aphong aphong dopiklo. Governor aphan ta aphong aphong kachingki dam dopiklo. Chief Minister aphan ta aphong aphong kachingki dam dopiklo. Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta aphong aphong kachingki kachethan dam dam dopiklo alanglitum ta labangke give and take policy. Mane ha komantu labangso give and take policy aputhak abangke la important pinangji, lapen labangso give and take policy kedokok ajoinesi, longle phelang alam ke kedokok ajoinesi pini apran kedam nang, halabangso abangke ingsai peme nangji, lapen labangke border abangke pathir nangji pusi kaita memorandum ta aphong aphong lo. Arnisi het jong tame nelitum Dispur damsi haladak ta memorandum submit damlo. Tame alip chipur ingtungte lapen ardi ta pi ingtungte lapen lahai alam abangke pathedeng tungte. Lasi kopi komat ajoinelo pulotangte, pini jongsi sorkar atum jongsi pini adui ahoi jongsi pini paklarvet, pathirvet pulote pini son son komatne Karbi apran dam chokloji. Non labangso Karbi apran dam nanglo, labangso Karbi aphan non apran padamjui, lakh pho tangka pipo, halon ma justice ke. Komatne a-Karbi aphan achethok thuvang, komatne Karbi aphan akeng thuvang, komatne Karbi aphan aphu thuvang pen hala non kithi nang, hala kithi aphan lakh pho pikoklo pune hala non Karbi hai ke. Non lakh pho pilepo, jutkoklepo, Karbi Anglong leke inchi isi pipe pulopo non kaningje li. Non hala avreng keso, non ajahak atum ke non Hojai si dolo. Penang lo charli asong along keklem abangphu atum pe, lo charli asong bodo pelo jasemet ke neli Karbi pusi neli pupo. Penang Karbi atum cherap chirilo, haladak abangke non Hojai along dambomlo non hala kithitang abangphu aphan ke non hadak Diphu si pon pusi nelitum birta along neli angkangpi abirta abangke longlelang tame aphoto kelang pen ta ning duk meset phere meset. Lasi la kithi nang ya kaprek kali non kedobom kachari atum asorkar atum kechokche ajoine. Labangso give and take policy la 12 lakh bighas. 12 lakh bigha, halaso bigha non laso 12 lakh bigha alongle adangpi Meghalaya aphan tangka, alongle kipidetji pu labangso give and take policy kedokok ajoinesi Karbi atum apran kithi nang aphong aphong lo. Same non anta labangso asorkar kachari atum Dispur atum dang Himanta Biswa Sarma hala kamenthang policy dolo dolo. Pini Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum dak non government atum alanglitum aphan thangdak be isi atomon chidu chodoi pusi alangtum ketoi ma. Ilitum jasemet pet ke epran ko-anlo kedam nanglang ke. Lakh pho pipo chepangsamri, lakh ke pipo chepangsamri. Epran abang dambom. Lapen anpar abang ta sorkar atum jongsi council kachari ilitum jongsi hem chikimlo pulotangte kechengsi ke abasic abang ilitum abang kopima thir nanglang mati. Hem chikimlo pule aphrangsi abangke netum adui ahoi kolo. Biri bithung kolo. Longle adang ko-anlo kethepo halaso abang charidetsi itum hem chikimji. Ta pini non labangso kacharibom asorkar atum, pini adui ahoi alam ke-an akethe ta adui ahoi ke non ha Kaziranga adui ahoi punoi, inter state punoi, inter district punoi, dak kadokave abang ta non lang nang pulotangte, ha Kaziranga along alam le punoi, dak Vothatlangso along alam le punoi, Hojai district pen alam le punoi, Golaghat district pen alam le punoi, Nagaon district pen alam le punoi, adui ahoi alam ke pinpur ta ingtungte lapen lang ta ingtungte lapen ardi matsi lahai pipe. Tame akenangsot nei ke non apor ke development ke lake puta puta lake development ke lapusi dobomlo aphrang mera so things dambompo. Development nangne pupe development nangpo itum aphan. Tame a basic non ilitum jongsi Karbi Anglong a basic kopilo pulotangte a basic abangke non adui ahoi elongle phelang abang labang thirchen aphi development ko-an ma itum klem nang. Nonke council along secretary atum anta komat abangphu si subject ke-onglo. Komat abangphu subject ke-ong pen, komat abangphu along si tangka ke-onglo, komat secretary atum si tangka kachidil along ke-ong ko, halaso abang si itum abang chebai thurong council along ta. Council along kedo non kachari bom authority atum non dak a-members atum dak a-executive members atum a-MAC, MLA atum anta tangka ko-an si nang sanction long ma, yearly fund allocation ko-an ma, SOPD ko-an ma, SOPDG ko-an ma, special package ko-an ma, halahai abang si chebai rong. Ta pu abang elongle abang arnivang kekon nang, elongle arnivang epran kedam nang. Longle phelang amen ko-an epran kedam lang ke ilitum. Lasi ethek damlo, la non apran kedam nang ke non kedobom asorkar kechokche ajoine si apran kedam nang. Sorkar atum jongsi aning hang pulote chomang pen Karbi Anglong pacheton thek. Sitame lahai ke patheng tungte. Mane apran damjuipo, thilotlo pulote lakh pho bak pipo pangsamri. Komane aphan thuak bak, apran damjuipo, chikimopo ningkan silo pulote. Ha ex gratia martyrs tangho kopini kaprek prek a-fund abang vanpo, tangka lakh pho lakh kipi, lakh kepipo pangsamri. Lasi neli ahin pen ke, komane ning nang-oilak tahai. Komane ning nangjangje tahai, neli ahin pen ke klardak lomlo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kechokche ajoine si lapen alanglitum kechokche, alanglitum kethekthe, alanglitum kerere ajoine si pini Karbi Anglong along non lapuson adui ahoi alam kipen apran dam nangbom Karbi atum. Hala abangke Karbi Anglong arat angkangpi atum chini nangji. Ladak ke party alam ta ave, dak ke song alam ta chipu nangne, ladak ke dhorom alam ta chipu nangne. Komat ajoine si kithi nang pule non karjap atum kethekthe lapen kechokche ajoine si labangso apran kedam nang. Kar council atum adui ahoi abang halaso abang alanglitum abang klemkledetlo. Athe, sitame halabangso ardi kipipe kelangle ajoine pen ongdung rat atum chesonglo. Give and take policy alam ta aphong aphong chesonglo. Give and take policy alam ta aphong aphong chesonglo, kaprek prek longle phelang alam kita aphong aphong chesonglo. Council along kachari atum abang hala chesonglo, netum klem thekthelo, thekthelo, komane komane atum ke chesong atum dolo pu aning kachepangsamji kalisi. Non abang kopilo kemanthu pulote, halaso abangke itum non pilo katheklongthu abangke, labangke pupo ho, hala kachesong atum aphansi langthu selet rong. Chesongdet pu kopi apotlo kachesong nangji. Longle phelang cherai nangji, adui ahoi cherai nangji pu kopi apotlo kachesong pu hala kachesong atum aphansi kelangthu selet. Neliphan ta arnisi pen neliphan, nelitum neliphan vet kalilo. Kachesong apinpo atum ha apulo tangte, kaita anut kaprek kali. Council along kangni phrong a-Karbi atumsi Karbi aphan jail kethapji aphan kaita ning kehang. Karbi Anglong Autonomous Council along kachari anghoi kangni apinpo abangphu atumsi, netum ta Karbi go back pu nangpuri pu kaningje atum alanglitumsi pini kachesong apinpo atum aphanta jail kethapji kiri rok aning kehang nai pulo pulo tangte alanglitum helo. Lasi arnisi ta neliphan dak jail nangkethap pen neli lam ningje-oidet pi apotlo. Athe lam kaningje abang therak duk. Therak duk pi apotlo. Neliphan pini komat aphan nang, neliphan nangke-arrest, komat nangke-arrest pu Karbi si ketoi pu neli kaningje ningho pen aso alam nangpatet abang neli therak duk. Karbi hijan aphan pini jail along kethap pen pini kachesong tovar erset prungset, osomar pen nangchiritoi nangchiritoi kachesong karjap. Karbi hijan chepajok nangji lapu klem nangji pu kachesong karjap pen apha aphi abang chinilo, komat ajoine lo jail kejang, komatlo jail kethap pu abang hala abang aphi chinilo, inut a-Karbi si ala neliphan case nangkepi pu alam kaningje, neli ningho pen labangso alam nangketet abang neli therak duk. Apotsi neli ningjeje laso alam neli. Pinpur pinpur pe. Te neli jongjong alangli hem tame damji, neli jongjong alangliphan chingkiji, kopi kechokche konat kopi aning nangkangsamse kedosi, neliphan terrorist pu apoi nangkepi ma pu neli ahin pen neli chingki damji alangliphan, rong asar pen damji, ba kopi ma itum keklem keklem alangliphan. Aron pen ingsai, rong asar pen kopi ma kangsaiji, rong asar pen kopi ma itum angdeng kelang hala ma itum langponji. Lasi, non jasemet langnang pulo tangte, labangso adui ahoi, labangso adui ahoi alam jongsi itum langnang pulo tangte, ha ningkan ko-an pen lapusi vangbomlo, non pu non lapu dobomlang, non akithi vanglo, non thikilo chehang jolilo, penap penap dik abang alam ingsamri dipo. Kedamtang apor pu, Tapat lo pu, Meghalaya border lo, Jirikindeng pen Lichot. Hala pu along apran kedam nang. Hala dak apran kedam nang ta, apran damlo, hadak kepho atum aphan tang penang atum aphan voreng varsai piponlo, upgradation klemlo, lapen komat, lakh pho lakh throk mane aphan pilo, tame haladet pen abangke alam abang lapusi ingsamthuri lilo. Alam lapu thakthak. Penang atum chesonglo, chesonglo, penang atum klemlo, klemlo ta non ta lapusi alam nang arjudeng tungte, ardi ding tungte, ilitum ke ingho langno dak ba arjuno dak pusi bang pupu ho, kenangsot along bang ningje nangkoklo, ingho ta chingpu nangkoklo. Ta non neli ningjedet, ingho chingpudet puta, ning nangkejangje atum ta dopo, nangkelang selet atum ta dopo, aning nangkepung atum ta dopo, laso mene nangcheklanglelo, lam ningjelelo, sumta jail thaptanglipo laphan pu atum ta mane itum ke kachesik atum ta dopo. Lasi anuttin a-Karbi ta, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta jongsi, nelitum ke mentune ta komat aphan berji pu alam chipupe ke. Mentune komat aphan itum ining kedokde, ining apune phophe pu nelitum pupe ke. He kopima akenangsot bang aphrang klemtha. Kopima kenangsot klemtha. Kaziranga along hadak itum lang nang pulo tangte, achiri a-anglong anglong si hadak ke bang Kaziranga Golaghat district pen hadak nangkepet. State along non lang nang pulote ongdung a-leadership atum ke ahok chobai chinta Akhil Gogoi ason son, Himanta Biswa Sarma ahem asor ason son, ongdung atum ke haladak arat nangkethan ateng pulote penang an longle namlo pusi karjulong. Penang nangpetlo Karbi Anglong haladak. Penang nangpetlo tame Kaziranga dui ahoi alam anta pini bang jok ta pinpur bang vek. Lasi akenangsot ilitum kopima basic abang isi ehem irit along itum kenangsot nai pulote a-basic kopima, halabangso a-basic bang aphrangsi itum bang cheraikomdet, chepathirdet, chelangdet aphi pen itum kopima halabang itum klem iklem nang. Ta non bang ke alanglitum klemlo klemklelo, alanglitum klemklelo klemklelo, hala keklemdet klem nangji pu kachesong atum. Sorkar aphan pressure kipi atum, state aphan pressure kipi atum ta alangtum anta ephan nanglangthu selet thurong. State aphan pressure pithu-onglo. Alangphan ke jail thap nangpo, ther nangpo, paphere nangpo, pu abangsi alangliphan, alanglitum abang puthurong. Lasi, komane komane atum ke lasi koma Karbi atum le chine, komane atum ke Karbi atum ke puta puta Karbi avi alongsi kechokche pu he. Neli pen kechengloklo, anuttin a-Karbi, Karbi Anglong along Karbi pu atum along an ke anuttin ta laso avi along kechokche ajoine si itum ke methang angbong ta chinghon thekthe. Methang angbong kachinghon thekthe ajoine si nelongle ta chinghon thekthe. Nehem nedung rai ta ne cherai thekthe. Non ta Karbi Anglong kangpi, non ansi Vothatlangso along. Vothatlangso along, non itum lang nang pulo tangte Vothatlangso along bang hadak la border nangkepet. Bang kaprek kaprek atum bang border alam ne thurpaki, ta netum a-Karbi atum ke, Karbi rat aso ke helopik alamlo. Council kachari atum anta, council kachari atum ta border alam jong hele nangli memorandum le pi le pidam puta nangli arju singtungte. Pathir singtungte. Lasi, jasemet bang ke labangso alam ke lake nelitum rat atum along ko-ansi arpu kedo abang ke jong hele hangsar lang itum komane khei so pen chebhong re ta leve. Komane khei so pen itum chelang selet re ta ave. Laso abang ke jasemet sorkar atum kechokche ajoine. Pini Karbi aphan pini chomang atum nangpathilotlo. Pini sorkar atum laso aphrang lam kedo ke alanglitum nangsai nai ke sorkar pen chephoi chepho abang. Khei so angbong atum ta kachelang selet kenang ave, khei so angbong atum kachipu kachipinre ne akenang ave. Kechokche komatlo pulote sorkar atum ajoine. Lasi Karbi Anglong arat angkangpi atum tame laso alam abang itum klardaksi ilitum keme, klardaksi itum kachinisi keme, labang ke sorkar atum non kachari atum non council kangni atum, Dispur kangni atum kechokche ajoine si alanglitum non kapangkre ajoine si pini ta apran dam nanglong kedamtang nang kedamtang apor ta apran dam nanglo, sonthotsi kevangjilang apor ta apran dambompo lapen apran dampiklang non laso ateng pulo tangte. Epran kedam chot ta kali, elongle phelang nangkithi Karbi akhei kevir halabangso kevir arong kedoji he, halabangsi arong kedolang. Labangsi ilitum kaita longle phelang amen ke mekri ta kreng un-e, ivi ta kreng un-e, epran kedam ta kaita jut un-e, kaita kachikimo ta ington un-e. Tame puke chari alo alon abangsi constitution alongsi ephan nangpanongpivek alongle ta itum la-an ta cherai thekthe, la-an akilu akhei ilitum. Ning nang-oi-ekri penang nangkelangdun atum dopik non live, bang pharo hini bak dokai nangkelangdun sitame. Anuttin a-Karbi along ta laso abang ke arpu do. Halaso arpu kedo ateng pen non lang nang pulote ilitum along ta jokjak along do-etlo tame kechokche ke nangli neli pen kechengloklo. Lasi komane a-Karbi atum ke ihur isi chuning chuning along pining along ningkan isi bak dokok komat a-Karbi atum ne neli amen apupelo. Ta ongdung Karbi atum lahelo si Diphu along ke amehang pen sandal kachesap paret longkok ke lahelo. Alomso me karur urpo, Chesongpo, chonpho, chonjampo, klempo, un-an chesongpo, aning pung chepaklang ta arji keding ingthangthe. Ladetlo pulotangte kachethak, ladetlo pulotangte kachesorsa, ladetlo pune halaso abangphu ko-anlo kethek ke, ladetlo pune alangli ko-anlo keklem thekret ke, ko-anlo kejapon thekret ke, alangli along monit abang ko-anlo kedo ke, alangli asong amen kopulo, alangli party amen kopulo, alangli dhorom kopilo, alangli West pen ma, East pen ma, pu kachipuot, kachiputot ansi chethak dampo. Hala helo Karbi ot, halaso ajoine si Karbi atum ke party, pupo ho, vophu kachithi pen chenglok, party kapathe pen chenglok, methang angbong kachinghon ekthe Karbi pusi lahelo si, komane a-Karbi atum ke achu chiki atum chikilo, komane a-Karbi atum si sandal pen chesap chesaplo hadak Diphu Rongkhelan along ta. Lasi anuttin a-Karbi atum sitame laso abangke cherok tok pen lapen kachini abangke ake, nelihin pen lamthe abangke ning ipung lamthe lapen lapen penang dum pulo kachesong tonkok ason nanglitum non klangkle pin mo Rong Aje asapso dokok, Rong Aje dokok ajoine pen athe labangso Karbi Youth Festival, Zonal Karbi Youth Festival labangso Karbi Jutang Asong pen patir pipon halaso abang jasemet pet abangke nelitum ahin pen asap, apor chipi nangkok lapen athe halaso Jutang Asong helo non Karbi akhei aphan jutang pu amen pen kerai peme lapen kachingrum achatai pune hala chotlo. Apotsi a-contribution thepik labangso Jutang Asong. Apotsi dak apor chipi nangkoklo lapen lajak kaprek prek keklem kedam lapen, arnisi hejong nome itum governor ong dam lapen non kevangji lang apor ke kachesong abang chengphitpo. Lasi kachesong abang koso party atumlo koso asong lo pen nelitum ke, anuttin atheklong phrongpo, Karbi hijan ansi cheparjupo, Karbi atum an ke kopima kenangsot common issue along an abangke neliphan ta, neli men ta nangpangthek nangne, neli konat arong ta nangpangthek nangne, the nelitum kachini abangke Karbi atum pulo anuttin a-Karbi along ta arpu do-etlo, halabangso arpu ateng pen chesong nangpo, klem nangpo, dam nangpo, chetu an chetu un-an abang lapu bor-ipon non si kachesong abang nangcheng chengponpo nelitum ahin pen. Lasi anuttin Karbi ta, mari pen kachetheng kachechok lapu kali, ingsamjin pen abangsi nelitum ahin pen kachesong, aron ateng pen kachesong abang chengponpo lapen, non jasemet pet abangke, jongsi laso Karbi atum apran kedam jongsi pangtonji, longle phelang alam ke jongsi adui ahoi jongsi ingtoni thangbak ave nelitum chehang jole ave, BJP along kedo Karbi atum ta, council kachari atum nangtum pi pulo border alam ke abang settle thekthedetpo, BJP along kedo Karbi atum ta non ningje hai nangpo. Jongsi Karbi atum avi aphik border amen pen jongsi avi kibu ington nangpo, border amen pen jongsi apran kedam ington nangpo, border amen pen jongsi kachesong lapen dak kachiphlung tangho lam ke kedo ington nangpo pulotangte BJP along kedo a-Karbi atum, Congress along kedo Karbi atum, National Party along, Regional Party along kedo Karbi atum, non kachari bom a-council atum aphan nangtum ajoine lapen nangtum jongsi klem thekthe pulotangte nanglitum along nangcherap ta nangcherapdunde, nangklem ta nangklemdunde lapen nanglitum ajoine pu hala abang ningje thip hai nangpo. Jongsi haihe pulotangte non pini Karbi atum apran kedam apor pini photo post chot, photo post chot, ining jangje chepaklang chot, pini ining kipung chepaklang chot, kachesong alam ningje chot ke hala abang ale ave, chesongji pulotangte ahokpet jongsi aning kipung chepaklangji pulotangte non Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum jongdak hai noi, nangtum ajoine, nangtum kechokche ajoine lapen nangtum jongsi klemkle pune Karbi Anglong along apran dambom lang, lapen nanglitum nangtum jongsi klem thekthe pulote arpu pen sun tugoi pu abang ta Karbi atum non ningje hai noi. BJP along kedo Karbi atum ta laso abangke aingho pen laso angho abang patkat hai noi. Apotsi, ining pung bompo, ning pung alamthe abangsi, ning pung alamthe abangsi do bompo, theklonglok abang asapso ning pung, ning jangje abang dokok, mane aphante akeng pak chorvang. Neli non lomso men theklong ta haipo, mane aphan abang akeng pak chorvang. Komane ke achethok, ekdom achethok areng abang chorvang. Komane ke aphu thu abang abangdet, mane abang apok chorvang abangdet. Penang lapuson dolo, lasi lake. Khei so hijang abang ke, chomang akhei pen ke itum la kali, je jasme sorkar atum kechokche ajoine. Sorkar atum nangpacheton thekthe ajoine, sorkar atum kangsai kibi thekthe ajoine, si labangso alam kedokok lasi. Karbi Anglong Autonomous Council neli ahin pen kipuji abangke, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum jongsi klem thekthelo pulotangte, sunoi, keklem thek atum paklem nang. Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi nangrai thekthelo pulotangte, nanglitum rai krim abang rai krim ri noi. Mo non phit phurkimo ta laso abang doji kali pulotangte. Lasi kadokave don aphan si raidai pen anuttin alamthe abang chepaklangpo pusi ning theklo. Lasi anuttin tame, ilitum apor ta do ta do-ikpiklo, lasi kevangji lang arni pule itum bidi sori abang chepachoi-ikbom nang, keklem kedam abirta abang nanglitum aphan puthot nangpachinipon-ikbompo, nangthanpon-ikbompo lapen, chinghon seroi nang, chepathe seroi nang lapen ansose itum abang lapu, update abang lapu birta abang chikun-bom pen lapen update koson kopima alam ke koson kopima halaso abang le itum nangpon lasi permanent solution abang nangpo. Permanent solution pulo tangte abangke Karbi Anglong Autonomous Council along si jo, thi ta alangtum ajoine si thipo, therak nang ta alangtum ajoine therak nangpo, pho nang ta alangtum ajoine si pho nangpo, apran dam nang ta alangtum ajoine si apran dam nangpo, avi bu nang ta alanglitum ajoine si avi bet bu nangpo pusi la-anchot lo, kardom, dome thakme lasi anuttin tame lamthe abang chepaklangpet pusi ning theklo, kardom.